Шупашкарти тӗп кану вырӑнне Хӗрлӗ тӳреме вӑхӑтлӑха кӗме чарӗҫ. Кунта реконструкци пуҫланать. Ӗҫсем 2021-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗччен пымалла. Анчах хула администрацийӗ республика 100 ҫул тултарнӑ тӗле ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхне кунта мероприятисем ирттерме май пулӗ тет. Кунта халӗ шыв, каяш пӑрӑхӗсене, ҫутӑ тытӑмне ҫӗнетмелле, тротуарсене улӑштармалла. Кӳлемӗш хӗрринче курӑк-чечек ӳсекен вырӑнсем ытларах пулӗҫ. Саксемпе сӗтелсем, велосипед хӑвармалли тата ача-пӑча валли вӑйӑ лапамӗсем пулӗҫ. Кӑҫалах кунта фонтан лартӗҫ.